salam, wa alaikum salam. Wa alaikum salam, na mwerandzo wa Komori ri. Trimna djengele mtitiri. Ewe, ewe, namwambia lugha djo helewa. Namwambia djo helewa. Sha, djo namwambia hu. Ndo kaya, tsina ufanya mba mzaha. Hata, hata mna. Na mamzambo hamba, ri, sio mba kabala haka na usiu. Ntsina hata mba usiu. Amu mlavi yonde kantse, ewe. Na mdjodo risamiha kaya, salamu alaikum, kabdi ya Wakomori. Sha rifanya ukana ibidi apvaha, Wakomori warambwe swafi, esababu nuzulu lewe Mkomori udjihundro harumwa ele bangwe la réseaux sociaux, haweza sababishe mbahu mahenda nyindji ndo harumwa entsi yahatru, ili ridoredjei harumwa mwanadamu woyi wambwa Athumani, kawe ndi mwanadamu wa pewu, ulo harumwa entsi ya Komori. Mi kaono adui, kaono mndru wa pewu harumwa entsi ya Komori yatrenda Athumani, daiba. Apvenge, ezihundrao pia, neze mbahu mahenda zindji zidjiro Komori, Wakomori kapvatsi tafsiri nyindji tsodo tsukana, randzi radja randjiya harumwa etaabu yahe mwanadamu wa pewu woyi, hadja hamenye ye adabu, hamenye mkontsi, hamenye dini, hamenye mila. Yo nde mana kami mwana Mkomori lono ra Shikomori, tsina uparo djo djushi ya Athumani Azali, nende harumwa dawa ikao leo kazidjane pve harumwa le bangwe la réseaux sociaux linu, ikao mdjo ukana, we nde mwanadamu yasababisha leo entsi ya Komori, itsona uso, sha haina mndru tsongo pvuha henda, haina mndru tsongo djirenda mdjizitale, nde mwanadamu woyi hauka entsi kaitsina sharia, na kaitsina sharia. Kaitsina mtundzi, woka wadjuka mikontsi, woka wadjuka adabu. Apvenge, tsifanya ukana nge bidiyo, ndo kusudi apvaha nesheze ndjema, uka zinde ze ndjema za Athumani, yahantsizo Wakomori. Nde makaulu madziro yahahe, nde le bonezi lahahe, nde marisiza yarisizo Wakomori, arenge ngaridjo mweshelezi za rahaye djafa. Yado ishiya ye makaulu madziro yahahe, wuyamba ngena mo ngena askari nge mbiri yao, ngudjo do ishiya makaulu madziro ya kimfaume wa pewu, yarisizao wakazi, rahaye djalawa, hau rahaye dja kashivani, sha ngudjo do ishiya makaulu madziro, wakari mwamba nukana we mndru kao, ngena ulevi wa hitswani, kabla ya redjandja harumwa eze mada mshindzi zari hantsi pvanu, usiku wa leo kwezi Wakomori. Ewe, ewe, namwambia lugha djo helewa. Namwambia djo helewa. Sha, djo namwambia. Uf. Na mamzambo hamba, ri, sio mba kabala haka na usiu. Ntsina hata mba usiu. Amu mlavi yonde kantsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mndru jirani, mwana ulo na twabiya mari yomba ka, attention, attention, attention. Hawina mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hawina mwambe ukaya, hewe, hewe, hewe. Namwambia lugha djo helewa. Namwambia djo helewa. Sha kena ukiri. Rabega ridjoba anu ridjerwa ne ndrongo za siasa, Wakomori, wadjitamkwe. Ho handza ha Mwenyezi Mungu, ikahare mbakati yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarsa zizo hili. Eka mtsweda zate maha mitsanu tabaka, Wakomori ntsi mdadjaze, baka djafanya za lazimu. Shenko doni ya hindi. Wandzuwani wasaha hakiya. Ewe. Apvo ndo. Apvo ndo Wakomori, ngamdjo mwenesani ye mna image ya Athumani Azali ena mna sekuwao. Apvo hama mna idjana wa damu mbitsi ulo na maha 18. Ntsi wakati mwindji ni 2018. Ni 2018 à 2019 pvanu. Athumani hado pambe nye namna ino doka hama kalina hutswa. Hado sekwe namna ika ngurongo do fuka wala mndru ulo na maha 18. Yo nde ntsaurasi. Nde namna do sekwe mihone namna ino. Zo piya ngari mtundao. Eka rambe namna iyo, yo ngari suliana harumwa le bade dziro ikao leo, litriye mwanadamu wa ishi pvani, e mwanadamu wengi harumwa madjitso yambo, e makatiri zamba yalo. Baishe katswandza kubali she tsi shuhuli yahangu. Hauka, ngamwaswime, ngamdjo mana, ngamdjoka Athumani, ngokozo. Ngamdjoka ngokozo. Apvenge mimi bo Wakomori. Ahare djandjiya harumwa e mada yahatru. Sha ngarandzo rimweneseni. Ngarandzo rimweneseni Athumani mdjana intsi maha 10, unu mwaha wa nusu. Unu mwaha wa nusu Athumani hado we hena mna inu hama mbenye. Doka mara, doka ngurongo. Ze ntsaurasi za doro hamrado fikirika, ola mna idjana ulo na maha 18. Mwende mwaishiye hutuba ya mwiso. Mwende mwaushiye, eze dakika 8 Athumani Azali zirongoa Ndzuwani bo Wakomori, mdjo fikirika ila, zila nde ze mani za mradadi zirowa kayasi likao ha shongoni. E mwanadamu katsudisa mhono, e mwanadamu haroho rangwendo. Mwangalie namna pvanu yakaudisa nkupvi. Na mwangalie. Ewe, namwambia lugha djo helewa. Namwambia djo helewa. Sha, djo namwambia hu. Ndo kaya. Na mwangalie. Tsina ufanya mba mzaha. Hata, hata. Na mwangalie. Na mamzambo hamba, ri, sio mba kabala haka na usiu. Ntsina hata mba usiu. Amu mlavi yonde kantsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mdru jirani, mwana ulu na twabiya mari, mbaka, attention, attention, attention. Hau na mwambe ukaya, tahadhari, tahadhari, tahadhari. Hau ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djohelewa. Na mwambe tu djohelewa. Sha kena ukiri. Rabe ya ridjoba anu ridjerwa ni ndrongoo za siasa, Wakomori, wadjitamkwe. Ho handza ha Mwenyezi Mungu, ikare mbakati yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindjo, maha mitsanu, wanu sasa zizo mili. Eka mtsola za te maha mitsanu tabaka, Wakomori mtsi mdadjaze, baka dafanya za lazi. Shenko doni ya himbi. Wandzuwani watsaha haki yawo, na wawe uniya wirenge. Antasho, antasho. Bahi bo Wakomori, harumwa ze ntsi, harumwa ze ntsi, pvwaha wandru mahususu wo utunda ye mfaume wahe ntsi. Tsi leo rilona mfaume wa pewu, rilona wandru ikao leo warenge ntsi mateka, tsi nda wanu leo warenge ntsi ya Komori, ha igozi sha nvu waloniyo. Sha ye shahawo ndo kantsi watunde, hena mne mwanadamu yakaye. Bahi, ye hutuba ya Asumani inu, ntsi maha kume, unu mwaha wa nusu. Ona, omhono, segonde ndzima unu ndo sekule namna inu. Segonde haka usekuwa 1000 fois, unu kodjuha, harumwa 1 seconde, omhono unu kowire namna inu. Hama sur glace za Toyota Corolla. Raunu, raunu, ndo pvitsa. Ha ndo pvitsa namna inu. E sauti yahahe uyo, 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 mdru ndo fikira maupatu ulo harumwa hatari. Ani, zo piya analizikao leo ye ankili hatru irikubaliya. Kadalala rasiuha. Ngaritundao ridjuwe dje, ye mwanadamu hakadje. Omwaha 2020. Omwaha 2019, mwanadamu hakadje. Rihundrwa mihono hahe ilo kama sur glace za Toyota Corolla. Harumwa dakika ndzima wa droite udo sekwe namna inu, udo sekwe namna inu. Eze réaction izo apvaha bo Wakomori, zo zifu. Izo kazitsina Asumani, omseko wa Asumani we namna inu, ne ntsa mhono we namna inu, erisizo Wakomori, izo zifu. Ka Mwenyezi Mungu mtubiso. Handiso msisa inu. Apvaha ngurongoa dja hindri dja serviette ya lowa. Emihono ngailibala hama binda, akati wakati hambo mnyanya. Ha udziro. Eka mwishe sauti Asumani akaurongoa pvanu hentsa urasi. Baka ufikiri ka ula upatu uli harumwa hatari. Zo apvaha eze ntsa za urasi za Asumani izo, zika za kifu. Owatswa ndo watso ukubali ya ukana hazingarwa. Wandru wanu wasikini yao mimi, mwana Mkomori ulo nura shikomori. Eka rikantsi rangalia analyse zindji zahusu omwaha 2021 rakanu. Eka rikantsi rangalia omwendo wakana Asumani djana na leo nguwo dje. Kapvana Asumani hadjifanyisa kayemfi. Yahamba yeye, haina usiku usha ngwendjeze ze nvu. Bo nyanyangu. Yo nde namna mwanadamu pvanu, izo nde zaristaajabisa si wana wa Komori leo, riwaniliyao entsi ya Komori. Riwaniliyao, ne Mayahudi yanu ikao leo warenge wa Komori mateka ngwawakadamiza ze haki zawo. Haka Asumani Azali hadjifanyisa djamfi, yafanya ka haina usiku usha ngwendjeze ze nvu. Pvatsu ridjuha ridja ramba ye. Weyi ngupvuhe ze nvu, ha wakati ka hadjifanyisa ukana leo haina usiku usha, ngudjo zidi nvu na urenda nayi. Pvatsu ridja rimwambe nika zabari, e mwanadamu djana kana ntsa urasi. E mwanadamu djana ka udose kwe namna inu no risizwa Komori. E mwanadamu ikao leo, yotso djuha djitayarisha, harumwa usiku harongwa kado nne. Eze ndrongoo zo karitsuziona. Pvanu ngarimuzisaoni, e pvanu e sababu hindri leo mwanadamu yamba ukana yemfi. Haina usiku usha ngwendjezo nvu. Haina usiku usha ngutwalo urenda nayo wa Komori. E mwanadamu hapvuhe ze nvu eza bari. Pvatsu ngarimwambe ukana tsi ndo wakati ikao leo ikaubidi uredjei dingoni. Wamba ukana ngwatimizo wa Komori wawe wafe. Wamba ukana ngokantsi wa Komori. Utsuwateza shihere no wadeya. Rika ufikiri kalina hutswa, zo nde zarishangaza, sha tsi zarishangaza, tsi ndo ka harafu marasi hwani mwadi. Kweli we mwanadamu, shebakishwa. Idjanibu ya ubinadamu Asumani alono nda ubiko, mwanadamu tsi mwanadamu. Mwanadamu wa peunga, mwanadamu wa kweli. Leo, djo zidurisa mi bo wa Komori, ba wane hazi rifanyao, inu hazi ndziro. Ika omba pvahanu rikontsi yo pvanu, si karitsone zilo Moroni. Sha ngarisina wajumbe wa habari wahatru warikubali ukana leo, ngwadjo uridjuza, haina kati mwanadamu wadjo kantsi fwendo, ngwadjo uridjuza. Ngarishukuriyao, ho mdungano wahatru randzu djana hata leo. He namna ikao leo ngwarihelesheyao, pvatsu rihelesho wa Komori. Ngariwatukuzao ne mbwana ikao pvao, ngwaifanyao, na uwendji. Sha ridja rikana mdjarada waho uwade wa Athumani Azali pvanu wa Komori. Takriban ntsihu nne, eze piloni zahatru zizimiha. Wakauridjuze ze habari za huwade wa Athumani, eze piloni zahatru ne zahao zizimiha. Na iyo, yo tsi aibu. Yo nde mana rahezao, imindro itrandani rakantsi. Sina ntsihu nne pvanu, karidjadjuzwa mba habari, no wakauridjuzazo. Apvo kaitsi aibu ndo ukana djeri kentsi rangu wa Komori ndrabo. Apvo leo, eka rudi rihapva, ngaridjo rumia expérience, neze darubini, neze analyse zahatru rakantsi razifanya. Nasi ngaridjuwe namna ikao leo ngarendesao Athumani Azali randzo rimsise ngamani, ukaya pvanu mpaka rimsise ngamani. Hasibabu ndele bwade ikao leo ngamliamini ya ukana ngenilo. Hasibabu ndapvo nareme ze analyse zangu ukana nge mkosefu wenda hata ho Misirini. Hasibabu ndapvo nazikoma ukana Athumani Azali katsupvira ntsihu ndraru nguwo. Hasibabu ndapvo nadjuwa ke mwanadamu hasa haranganyihe za mbani. She mwanadamu ngumiliki mali ikao ngufanyo ele dzihiro lahahe. Kikawaida, baishe leo, hatrawa harumwa majumba ya dzihiro, no ili yadjakana ntsi ze ntsi. Wakati tsidjiuzisa, tsamba enge pvanu Athumani Azali woyi. Aka mwanadamu ikao leo, kadjakaya tuwa roho, kadjakaya hiba voti, akauseze sharia. Sha ika mathalan we mwanadamu ikao havotwa no wa Komori, hadja ne mabwade madziro ya mremao pvanu, djikatsi mkaza mdai. Djikatsi mkaza mdai ha hindri, nde mndru ikao leo ngutriyo, omuo hahe rahani hasibabu nde ntsi. Rielewana kwezi wa Komori apvo nakandza niwaswili. Tseni wakati tsidjeleza ukana baada ngamdjuo. E hali ndziro ne swiha ndziro ilo na Athumani Azali. No ukaidi ikao ngurumio leo, ngudjetekelezwa harumwa le baraza la mawakala lahe mfumtsanga. Leo ngusano hadjitekeleza hasibabu nde swiha ndziro ndjoka ngeniyo. Ne mabwade madziro ikao leo ngampepeyao harumwa mwili jimla, inge we haka raisi, djikatsi mtoso tsidisi mkaza na mdai tsionesa ukana kweli yena mahaba ne ntsi, hasibabu ndele bwade yalonilo yatsonda fanya dzihiro, sha yakontsiyo leo, yatsomwa he rahani hasibabu ndo wanantsi. Mal asafi shadidi, tsi nde namna mimi ndjodjuwa ni mkazo mdai. Tselewa ukana leo ndjizi ngendo yake ajali mwahe, yimtsorese yimuwe yafe. Kangodjo famuhu, kwa Komori, wo kwatsina thamani yahaho ndena we bo Athumani. Embapvi warendo wa Komori, ritubu, wane sacrifice wifanyao, neze ndrabo Houmed Msaidie yazamba ukana kutsusi uhapvo kutsusi uhabura, ukeze ndrongo zifanyao bo Athumani, uwo mswalata. Aka enge ukana zorendo wa Komori maha mitsanu. Ele bwade la tsu shaba sha mwa mwili jimla, djika urendo wa Komori. Sha tsi leo ulo harumwa sakaratul mauti. Tsi leo ulo harumwa sakaratul mauti hupepeyao. Tsi leo uka udja utwali wa Komori. Twaliyo uwo unono wahaho udje, kabla ya uka utwali wa Komori. Komori katsi daba ya ukana takriban ya maha mitsanu bo Athumani. Yo ndo mbapvi nikao mimi, ngamwandzo ndjihentsi bo wa Komori. Rudi rimweneseni ya uka Athumani Azali rimzingamanya, kiasi ya utosha, aka hata wa umra, idjo kiri rimzie kakende, aka pvala risa rimtrende ya hula, ya uka nguroho ya rudi ya zinyamili ya iho enda fanye dzihiro. Zila pia ngarikusudio, zila pia ngarikusudio rimwangamize. Hauka wo isa ridjo kana sa rimtramba huma henda pvanu ngaridjo humwangamiza ha swauti. Bo yi ngaridjo humwangamiza ha swauti. Hauka ngaridjo hurudi rimrudishe kana enda harumwa umra. Mimi ntsina hudjishiya. La mengoni mwa kari hutrenda na maukana ngodjo enda harumwa umra. Pvaho udja ukantsi utwala ukana eka kweli hudjuha ngodjo rinka nvu, rabe udjuha hutsawa. Pvaho ngorudi tsena wandzo udjirudishe utsende harumwa umra. Na pvo ridjuwa uka tsena swiha kaitsi nyangu. Ngodjo nasimishwa ufe maka iho. Eze ndrongo zo zihudanganya. Mimi ngamwambiyo wanama. Bwana we bwana, bwana ikao leo mi uzamba haku haku. Bo ngamdjo unisamihi nipvire mbapvi, ili haina mndru, ili haina mndru yazitsoroni hahe ukubaliwe bwana ikao ngari wanona sini. Uksim billah. Takriban maha miraru henda mine, ridjuwa ndrwe mbwana yinu, ne zibutala, ne mitihani mindji ikao, yo udjo uparihani harumwa mbwana hama ndayi. Tsi bahi mbwana ikao leo ntsi yarengwa ni mabandi. Wadja warengwa wandru mateka, pvoka mipango mindji. Sawa ne mipango ya Athumani ila ko utwaliya hatowa roho hula hadja hamba zinu hamba ya zila. Zo rudi zidjo huwa. Leo, hamara mwando ikao mwana mkomori nge udidiyo leo, rike mamakina uka, leo zirundwa harumwa entsi yahatru zintsu nungu ikao riparo zienshi. Ndo mdjo harumwa réseaux sociaux, ngasina ndro dingoni wahao, no uveke wahao. Ko mdjitamko haku haku harumwa réseaux sociaux, narikubaliane ukana ze ndrongoo zadja nyumeni haku haku. Narambe ukana ngarisiwa nyumeni wahayo. Leo Mnyezi Mungu hadjaliya harumwa entsi yahatru kwezi wa Komori, ngamdjo nisamihi nindje mbapvo mbani yapvo, ili ritsanganye haku harumwa eze mada zidjo ripveha pvanu, ridjo djuwa relewane. Leo ufahari wa Komori piya sawa ndiso pvenuha harumwa e réseaux sociaux. Ndo ufahari wa Komori. Leo ridja ridjulu ukana kweli Komori leo, emtrangazadji nge mwindji. Nge mwindji swafi harumwa entsi ya Komori. Emtrangazadji waesa hashabashi kiasi ya utosha harumwa e réseaux sociaux. Haina mndru ngutekelezo ye akili yahahe na ilimu yahahe. Yo wadjibu. Hauka yafanya e réseaux sociaux inu, hayonesa ukana haina mndru ngudjo djuwa irumiya, he wadjibu ne namna ikao leo ngudjo ona maslaha irumiye, haustehi, eze kanuni za sharia zaho wandru wao wazihantsi. Bahi Komori ye makati yanu, ngarikubali ukana mtrangazadji nge mwindji, haku haku. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ridja leo kweli, Komori tsena ridja riparihani haukana kweli, ye fundi wa dini, nge mwindji Komori, haku haku, ngwatsangao. Ridja rihundru ukana Komori tsena, makati ya mwiso yanu tsena, ye makomedi, ngo umendji. Ani eze fani izo zidja zikantsi harumwa e réseaux sociaux inu. Eka tsandza ntsisindriye. Leo ngapvo emawatwaniya wa Komori tsena ngwao harumwa e réseaux sociaux inu. Ngapvo tsena wadja harumwa e réseaux sociaux inu bo wa Komori, wadja wadjirende ukana ngwadjo wadjitsuwe nguo harumwa e réseaux sociaux inu bo wa Komori. Nge bidi yo rike makini. Eka tsamba izo apvo ngamparo, nda haina mndru ikao leo hatromwa he rahani ngu amini ukana ngariwanao na dhwalimu, ngariwanao na Yahudi, ngariwanao na mndru ya hibantsi, ngariwanao na mabandi ikao leo warenge ntsi ya Komori, ngwayendesao he mbuda. Wo ndo nwandzo niwarongoze. Eka tsamba ze fani zo piya, apvo haina mbapvi hamu yapvo ngapvo zipvandre za nyama ndjo zipvuwa, ile heni mndru yake makini, yatsidja hende ya mzunguse harumwa e réseaux sociaux inu, ya amini ne mbwana ikao ndo riwanao. Tsi zamba hindri, tsamba mtrangazadji nge mwindji, ngawe wa kweli ngawe wa ndrabo, hapvenuha harumwa e réseaux sociaux inu bo wa Komori. E mafundi wa dini ngo wendji, harumwa e réseaux sociaux inu, wapvenuha. Harumwa e dahari rilo nayo inu Komori hatru. E makomedien ngo wendji bo wa Komori. E mawatwaniya wa ntsi ngo wendji. Owanafiki wangu harumwa e réseaux sociaux inu. Owandzo wahundre mba hindru wale harumwa e réseaux sociaux inu, ngwadjihundra harumwa le bangwe linu bo wa Komori. Eka mdo andza mrenge ze fani zo zontsi, mzitsanganye pvwadzima, ngaridjo udjinasa ridjimane. Nge bidi yo ridivize ridjuwe. E mwanadamu woyi, e sha mheza harumwa e réseaux sociaux hindri. E mimi sha nipviha pvanu hindri. O udongo mdzima. Uripvitsa usontsi piya. Apvo sha rihantsi pvanu ngariwanao na ezi ya ufudjari ya uwa wananyasi wahafa rilo na isabu. Ngariwanao na ezi ya ufudjari leo ya sha wananyasi shivani. Ngariwanao na ezi ya ukatili ya udhwalimu ya hibentsi. Ridjoka izo mbwana zodjwa zika mfupvi, zodjwa zika nde. Sha, eba kweli ngiyo ahaku leo. Si wandru ikao leo ripvenu harumwa e réseaux sociaux inu. Hasibabu ezi ya ufudjari. Hasibabu voti zahibwa na wandru waulwa wahafa hasibabu usahilisha ezi. Ngebidi yo rirenge ze dhwamana zahatru. Ngebidi yo ritsikane mbwana ndziro leo, rashili ya ndjano za wandru leo, ritsomoze mbwana inu, owa Komori kwa kwadjizo ritsahao. Haina wakati si utowa mfano ya ukana e réseaux sociaux inu, inu ngiyo dja shononde, shitsindzao. Mndru ngudjuwa urenga shononde hashitondeleya nyama. Shononde nde utondo nyama mndru haifanya ntibe hali. Shononde nde uwadjo mwa. Shononde nde ndo hapvuwa ndrovi. Shononde nde utsindzo nyama. Wakati nda uwo uwo shila wafanye ze harama ze ndrongo zila piya, za husahilisha harumwa uhayati wahaho, wo ndo shirenga hushirumia shido shika ajali haho, hau shirumia mwananyaho shika ajali mwaho. Leo e réseaux sociaux inu eka mndru ngukubali he namna irumiao, ne namna ya inunia kaina udjo ike ajali mwa mndru. Mi tsikubali ni inunie he namna inu. Haina usiku usha Mnyezi Mngu ngudjo djailani heze ze mfiya, e mbwana hangu ndo wanilia, e mkomori ya dhulumla ni Athumani Azali, ndo wanilia. Ye mkomori ikao leo, nge Shivani, hauka sho nde shani beho bangweni pvanu. Ndo wana neze, ne majaraha madziro, ne madindi ya Athumani Azali yafanywa Komori, wo ndo utungu hangu. Na mimi ngamdona halata Mnyezi Mngu ngudjo ripva ushindzi nivumwe. Sha ra ila Athumani nge apvo tsina udjwa nivumwe. Hau leo nirenge dawa, hau nirenge misakala mendji nitro hitswani. Na leo bo Wakomori, narikubaliane ukana karina ushinda rikadre wo ye ntsi yahatru, rihundre ndrongo zende ndro, tanke leo ngarikubali ukana ntsi uyo ipvambwa. Ipvambwa ni ndrabo. Ipvambwa ni uhadazi mwindji, mwindji, mwindji. Na leo ye mndru yadjaritra harumwa eze tabu zinu, ye ndo mdzima, ye ndo Athumani Azali. Wende mndru yadjaritra pvanu. Inde ila rikwamba ngadjola hata wakati wake guerre civile. Nda inu ndo umanishihana hawasi, hawasi. Apvo nge bidiyo, rikubaliane ukana hindri. Ridjuwe ukana sharibi harumwa réseaux sociaux inu, ye ndo Athumani Azali. Na pvo ngaridjuwa ukana haina wakati ikao leo riledjeza suala la Athumani Azali, ne mawariya yahahe, watsimba Wakomori kufuru, zo kahairo djumwao, zo wataruku hauka, zo wadjibu ikale wahundru ukana ngarilanao djamfi. Hamara mwando leo bo Wakomori leo rigabilianao hawasi hawasi, ko windji wahatru si Wakomori. Na mimi mi welewe namna iyo. Wallahi ntsona mwanama yadjoha pvanu yanisafi hasibabu ndapvo ka ngami kinyume no mwendo mwi wa Athumani Azali ne she ikundi shahahe nkane haja naye. Hauka hindri, tsidjuwa ukana ngapvo wandru ikao wadja harumwa réseaux sociaux wadjuwa hundre mba hindru wale. Wadje waharaze hanyu Athumani Azali yaishiye, hawe mawari ya Athumani Azali waishiye wambe ukana mwanadamu ena hanyu nkuna ramba ye hanywa. Ndo mtsomwelesha hulo mbani yakentsi yadjuhe pvo tasi tsena rudiya waswifu. Apvo, eka mimi akili hangu sa inikubali ya ukana wanadamu wao ngwao, ngwa existeo, tsi bahi Komori yahatru. Inu ntsi mahususu, nge bidiyo ye hazi yahangu yahe mwana mkomori lono rayo ya shikomori, ndo ukadimi ya raha watsu waswili wano wade uwo, niwabiye. Nirudi niwamakinishe. Nirudi niwambe ukana kaitsubidi leo ritrawe, harumwa imbwana ikao ndo rulo niyo. Nge bidiyo rigabili, nde adui wahe ntsi ya Komori, yo ndo Athumani Azali. Bahi eka Mnyezi Mngu harivukisha. Eka Mnyezi Mngu harivukisha. Riwaswili ne mbwana inu. Riwaswili ne mndru apvewu ikao leo hasababisha leo entsi ya Komori ngaidjiwanao wana wa Komori wamanishihana. Wallahi ngaridjo rudi risuluhu hawasi hawasi. Ka zinu tsi, leo tsi ndo handa, wala Komori tsi le ntsi ya handa ze twabiya zinu zidjiriyo. Mwende muzisani harumwa ze ntsi ikao zika zirengwa mateka ne madiktatori ikao Mnyezi Mngu yadjaaliye safara ya mwiso inu madjindru ya upia wapvule zitswa, wasa watrilwa shivani, yo nde namna ze ntsi izo zakaya. Wakahulana heze famiyi wizo wizo. Kamdjaka udjuwa waka mkontsi, harimwa entsi iyo. Wende wakahunguha, wakadja ni bwikao baishe leo wakautsaha zidjoka usahilisha ye diktatori mwe ntsi ila. Leo mkomori ngaibidi yadjuzise pvanu leo Komori ngiyo ndahu. Ele weze tabu, shuhi na djana zilo harimwa entsi ya Komori leo, ezinu za bisende eza nguhanda hupvi. Bahi karibandza rikentsi rangaliye, ngaridjo himidiya Mnyezi Mungu ukaya, izo razamba piya, eze natija ngazidjao. Hauka raha zinu zedjadjiri, emalapvizo, emalahuo, emitsulano nguo za malahoni, ho wandru ndjeze faraha za kindani. Ho wandru ndjilane ze faraha za kindani zinu rizamba, tsi bahi riziono. Nde mana roho ya kantsi, wallahi yo nde mana niaminiyo ye mbwana mimi naidunga. Mimi mndru adjo ha pvanu leo, yanigabili ya mde nikoze. Nde mndru djo djana mbe ukana tsiparo rumishi ho la duani tsilimaliza ho wa Komori. Nde mndru djo djana mbe ukana pvanu tsiparo wa mwanadamu hafu hasibabu siasa. Tsi nde makosa yahangu bidhati, linda Mnyezi Mungu yende yanihukumu nayo. Neka tsimtsaha maghfira yanisamihi, ngudjo nisamihi. Na pvanu hamba udjiwa ne shumbe sha mkosa, sharudi shamtsaha samaha. Tsi nde shimtezao, ba Mnyezi Mungu kaumteza. Nde makosa wayafanya, wakubali ka huyarende nayi, umtsahe samaha. Apvo ngari aminiyo. Tsi nde makosa ya Athumani, yanu tsi nde yavumbulwa ukana mndru yakosa yadjatsahe samaha usoni mwa Mnyezi Mungu, tsi nde ya Athumani yanu. Yanu kutsina pvo pvira bo Athumani. Yanu tsi nde makosa yavumbulwao, tsi ndo mndru handza ezi yapvuwe zitswa. Tsi ndo mndru handza ezi yapvuwe matswatswa dingoni yadhulumu wananya wa siasa no wanantsi. Tsi ndo ino djwamba tsi djau, umkadamize haki yahahe. Hasibabu hari ngwandzo udo harimwa magari madu, wezunguswa harumwa mdji wa ezi. Yao tsi nde makosa ya kwamba ka ngodjo henda wasamihi. Mi ndo tse wakati nkona uhale mandza harimwa emisihiri. Mi ntsudjuwa ngwambo Mnyezi Mungu hindri bo Athumani. Wallahi ngwadjihadayo. Badi ka izo wanazioni mwahamba zo ndrabo. Sha enge ka izo usilamu nizo wanazioni waridjuzao harimwa eze darasa. Wallahi madjandza uyahalao zila ndrabo. Zila ndrabo kairenge utsobali apvula brochette, wendo ukantsi harumwa darasa udo hula no tseha. Alhaji yado limba wetseha. Yo nde mana ka sikariri, ya ukaya, ngari aminiyo. Ngari aminiyo ni yambi. Ilo na Athumani Azali pvanu. No muo mwi wahaho no wananyaho. Ne ni yambi waibaluwa Komori rangu djana hata leo. Sha zende daraja Mnyezi Mungu akaudja hubaini usoni mwa Komori. Kapvanu wetsi hindru rangu djana harumwa entsi iyo. Sha zika haibuni, emkomori akauzishiya nongonongo. Sha leo zadja zapvenuhe namna inu mtsana, udjo wenese uka kweli pvanu wende adui wahe ntsi iyo. Wende adui waho wana wa Komori. Leo kutsuruma mndru sha leo hutsodjenda we wawe wawe, hudja ngo opposition. Mnyezi Mungu hadjangiya leo hudja hudjipvenua. Emakaulu yahaho wayo, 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 ngatsongo huonese mwanadamu waye, waye, waye. Zo nde mana leo bo Athumani, ritso uriya wonesa ukana no. Trop c'est trop. Hauka djana rikawishiya ukana hari, udo lahiki, makatili ya mawadjaro pvo ntsi djo dje pvwa ndru zitswa. Rido zishiya, sha karidja zienshi, karidja ziona. Apvo karidja djuwa ra réagisse. Sha ndo fikiri ka ila nde siasa. Rido mbo kana wende, wewe, wendo mlango wa banda wako utaraze namna inu, udo renge makatili ya mawadjaro djo pvo ntsi dju, yepvuwe maraisi yaheze ntsi izo, yentsi yahatru yezitswa. Sha eze dua za wakomori mwambwa dua kayono. Waremwa zo rangu wakati yao. Hauka hata 99 waparo soma hitima yaonesa ukana mndru udjo fanya mapinduzi. Hushompele hitima iyo. Ba wende mndru wa mwando hitima iyo ya huwana. Hauka wende mndru wa mwando waka uhakatila, wafanya mapinduzi harumwa ntsi iyo. Omwaha 1999 bo Athumani. Bahi aswili hutsopangi ha habadiri. Hauka ye hitima iyo isomwa ne masiwa. Wakauwana ukana kaibidi yo riuwe ndrongo za mapinduzi. Ritawe ndrongo za ukana leo mndru yadje yabaliye igozi sha mvu yarenge ntsi. Athumani uka harumwa hitima yo huishompeleya. Omwaha 1999. Bahi badiri iyo na hitima yasomwa ne masiwa, ihuwana. Hauka wandru watsodjuha warudi wafanye mapinduzi. Ufika hitima iyo iyono. Leo hudja ngo parwa na aibu hosoni mwa zile mbwe zahaho no wadjuhu wahaho. No watsoka hudjuwe ze twabiya wazifanya djana. Yo nde nambwa ukana hwanda nayi hurudi nguhiso nayi. Hwanda nayi nguhiso nayi. Nele kalima loka ntse namna inu ukana Mngu nadjaanliye, nande nayi nihise ndro. Athumani hwanda nayi, nguhiso nayi. Huna idjana haho tsi nde ntsi yo kufuru. Leo ngo ndo no rohoreze sandaleti sha kutsuziya. Ngo mndru mduhazi wa pewu ngo djuruhu wana, owana. Leo kudja djori ya uka urenge mndru bani hangwe namna inu, uniuwe nife ba hasibabu pato lahe bo Athumani. Zo nde zintabisha usoni mwangu nawe. Zo kweli. Nde kiasi ulo nayo iyo utsona irumbi, utsohozwa no wana wa Komori. Iyo nde iko huntaabisha hosoni mwangu. Neka ntsi tsipvenye namna inu tsono wana wa Komori waulwa wahafa. Izo nde sharihimisa pvanu bo Athumani. Nesheleo wana hema, wana. Sawa no wana haho. Watsutse hawo wahafa. Twamaya yahe ntsi ya mau. Mi kadjihunka imani tsoka yontsi. She imani shaho piya mi ushipvangua, tsi lo kawe tsi mdru ikao leo, ngawe naye imani yahaho yapvo, sha ntsudjuwa huifanyisa mawa, huiwadjirisiza ndo. Ntsudjuwa omo wahaho, ne imani yahaho, huiwadjirisiza ndopvi, uirumiyo. Kantsu amini ka ngawe nayo yapvo. Enge hukantsi mdru apvangaliya Bapale na Faisal na Mutwibu wa Komori. Mdru angaliya Lukmani na Fatuhu. Na Yasari mwana hahe. Leo ze twabiya ndziro wauwa watru, wananyasi wala. Djo hundre mdzadze amba reke mahala ne adodisa nkupvi harumwa ukumbi na twarabu ameza. Wakati wana waulwa, wananyasi waulwa. Ye mabani hao Lukmani na Fatuhu kweli mteyapvo. Djo hundra vera za djimwe hinwa ze siho ntsingoni. Na pvo mwone mabani hanyu waulwa wani mbaba hanyu. Na hiri muyabwe. Uksim billah. Uksim billah, hele dzina la Mnyezi Mungu ya ukana, izo nde ritsodjudjuwa raredjei dingoni, na pvo kapvatsi mdru djo rishangaza mdru ari nkeleso, hasibabu ndo mwendo wa Athumani Azali, ne makaulu ya Athumani Azali, ne zero wa Athumani Azali azitowa, no upvewu ya ufanyiliwa wananya wa siasa. Tsone shiumbe, udjodjuwa riredjeze dingoni. Hau mdru yambe makaulu ikao leo mdru udjodjuwa yarifanise na wanadamu wa pewu, hakati ka haina mdru ikao leo, haina hidwa mdru adjwandza redesho, shitso mwamba kana mkauhe, mwangale mfaume wa bavu wa hanyu uwo, Asumani ze kufuru ne ze twabiya ndziro, yafanyiwa Komori. Fumani ngu uwo mabani hahe. Fumani ngu uwo wazee wahahe. Fumani ngu uwo wana hahe. Fumani ngu uwo zilembwe. Fumani ngu uwo wadjuhu. Leo, rambilwa ukana mdru djistehi kabla ya mdru astehilwa. Mdru nadjistehi kabla ya mdru astehilwa. Eka Athumani Azali leo wo mwendo wendao, kutsudjistehi yo nde mana leo utsonda mkomori yahustehi yahunike sheo shahaho. Hauka hudjitowa. Kutsudjistehi, kutsufanya sheo wa Athumani. Athumani kutsufanya sheo, kutsudjuwa wadjistehi, kuna hundra mdru ahustehi. Apvo leo izo pvi wa Komori, kaitsubidi leo wandru wakentsi wadovurana. E mwanadamu katsudjistehi, kana kudjastehilwa. Eka haka hastehi wa Komori, wa Komori wadjo mstehi. Athumani kudjastehi wa Komori, wa Komori kwana udjo hustehi. Kuna udjo ushangaza wa Komori, wandru wahustehi hasibabu mashangaza. Wallahi karina udjo riwaswili yapvo, urihustehi hasibabu mashangaza. Hu essayer. Hu essayer bo Athumani. Urindritse wa Komori ufanye ndrongoo ikao leo wa Komori ngodjo redjei dingoni. No ndo wakati ka hurenge ezitswa za Komori za siasa hutsitra shivani. No ili urindritse wasaya. Hurenge société civile huitra shivani. No ili uredjeze wandru dingoni. Wakati la huono ke masuala yala katsudjuwa yarindritse wandru. Wa Komori warongowao. Wakati udjo handisa, hamba ngwandiso upvezi tswa. Hwandiso rongowa ne wa Komori wa hifa. Hwandiso towa wandru ntsi. Hundru kapvatsi mredjei dingoni. Leo hufanye ze hukuma ndziro za kiulemengu hata kutsudjuwa ngwambo wandru ndrongoo hindri. Emadjitso ukala ntsisa. Ehe. Ye mwanadamu. Mnyezi Mungu afanye za hahe harishishiyaye. Ze dua za wa Komori ngaziwanao. Mwanadamu nge mwade. Ridja pvanu rionesa ukana mwanadamu, umba pvanu yaliyo, nge harumwa hatwari ndziro. Uka ngena mabwade mendji ikao ya mkalantsisa. Waturi hale mandzo usoni mwa Mnyezi Mungu, ka Mnyezi Mungu nadjelekele bwade la sika Athumani, like dungamana naye. Lende naye, ne Komori refiya. Mwe Komori vumwe. Kapvatsi mdziro yapvo haukaya, we tsi mdru ikao leo ngutumwe Komori hairi. We mdru yatsoka upvewa yadje yatubiso wa Komori, leo wa Komori wasa watubu. Rihale mandzo usoni mwa Mnyezi Mungu ukana haina zidjoka usahilisha, e Komori refiya. Bo wa Komori sa walembeleya. Rimia Mnyezi Mungu yasahilishe, eze ndrongoo zinu zike haraka. Hosoni mwe mwanadamu woyi. Leo, ngaridjo uhadisi mbapvi kwezi wa Komori, hamwe ze fikira ikao ngarisinazo hitswani hatru pvanu. Eka rikantsi rangaliya, maudu, wa Komori wadjo helewa zaidi embwana ikao ndo ridungao. Wa Komori wadjo helewa zaidi tsena, wanadamu watsoka hudja harumwa embwana inu wadje walatse wakati. No wanadamu ikao watsoka ndo wadjonese ukana ngwaona mmo, ngwaona na crédit, ngwaona na téléphone, ngwawarumishia harumwa réseaux sociaux inu. Wallahi wa Komori ngamdjo urambuwa. Eze hatwari zidjihundro pvanu hindri bo Wakomori. Leo she idumbiyo rilo nasho, tsi leo. She idumbiyo mimi nilo nasho tsi leo pvanu leo. She idumbiyo nilo nasho ndo siku Mnyezi Mngu yadjo djaaliya. Harishishiya. Harishishiye Mayahudi yanu warenge ntsi yahatru mateka. Ema ude Komori ngedjo ukadje. Ema ude Komori ngedjo ukadje harumwa eze famiyi ikao leo zidhulumu wana hawo. Na mwishe bo Wakomori nkodo ndziro ne mitwalaa ikao ubidi ritwaliye, he namna ridjo ka ueshi maudu. Hauka udziro uwo maudu, idjo kiri hata unihundre. Leo idjo kiri ka harumwa le daho leo karitswalikiya ne siasa ndzima. Ngami kinyume nao hasibabu, ndo mwendo mwi ulo na fuma na Azali ne madindi yatsimbiye ntsi. Maudu ngapvwandzao wadje wake règlement de compte yaho Wakomori. Hauka, cette fois-ci safari leo yinu. Eze maiti ne ze roho fuma ne Azali yazitowa nde ne she kundi shahahe. Maudu, zo ngazidjo répondre wa harumwa eze famiyi. Est-ce que Belou maudu ngawenda, ngawe ampe harumwa e famiyi yahaho? Harumwa mtsango mhuu wa utsangiya. Harumwa mtsango mhuu wa utsangiya, ho mdjuruhilwa wa Bapale. Leo amba ridjuwa ukana wo mula wa mutru na Faiswali. Hutsangiya. Leo ngaridjuwa ukana ngapvo wana wa Komori ikao leo kwatsi mawaziri, kwatsi madirecteur. Sha warende ha ukana leo ngwao harumwa e mba sukari ya Athumani, wasaidiya zitrendwa zidziro za wandru ikao leo wadjuruhilwa harumwa e mba yentsi ya Athumani Azali iyo. Bale hata harumwa omurwa wa wadjaza, ngapvo wandru ikao wotsi madirecteur, wotsi mawaziri. Sha wanadamu wa Komori tu, maraiya. Ikayao watsanga wo murwa wa wadjaza. Ngapvo maraiya ikao watsanga wo murwa wa wabapale. Ehe. Leo kweli, eze kweli zo piya kazina udjuwa zibuhe namna inu. Hauka, baishe leo ngarisina ze kweli ze hadisi izo, she namna randzo ridjihifadhwi, ngaridjo udjuwa rizisaze. Ehe, e maudu. Zo piya narikentsi rifikiri, hauka idjo kiri leo, omurwa wa wabapale. Hau omurwa wa wagazo. Wake mwana mbuda djika hautsangiya, maudu, mdru atsifikiri ka yo hule, wallahi ngarizambao he namna iyo, maudu e tarehi yahe ntsi ngayidjo hamba karizamba. Zinu rizambao pvanu. Sawa nizo Mongozi yazamba rizienshiyo, sawa nizo Mustafa, sawa nizo Said Mohamed Cheikh yazamba leo rizikomeyao, sawa nizo Taki Abdul Karim yazionesa. Yarudiya towa mfano ne zidjoka udja zirihundre, nizo Athumani Azali yafanyiwa ntsi, mdru afikiri ukana ola mdru yazamba djana. Leo ramba, aha, zinu almarhumu Taki Abdul Karim hazamba. Bahi, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ukana zinu rizambao, ngaridjo zienshi, hauka ngari amini uka zo razamba djana takriban ya maha miraru, ngarizienshiyo. Bahi ngari amini ukana ye nkodo idjo ko pvo ntsi dju hatru. Na iyo ndo usikitifu mimi uniremao pvanu niliyo. Nde maudu. Hasibabu nde ze règlement de compte ikao ngazidjoka ukaya. Houmed Msaidié kuna udjo uke ampe ndawe ne famiyi yahaho. Houmed Msaidié kuna udjo uke ampe maudu ndawe ne famiyi yahaho, no wana haho. Ro pvontsi dju, ro pvondze. Kamna udjo ulale ha wema. Leo wema na mrao mba trongo ngambililiwao. Mkomori nge makini. Leo, wana wa Komori waulwa wahafa. Wallahi eze famiyi. Eze famiyi zikantsi maudu, ngazidjo udipva. Apvo ele tsorwa mwa lolo wa Komori ndapvo. Ngamdjoka uka sirikali. Sirikali kao ndiyo ritumaini leo, rende harumwa ntsi kao ngedjoka na sharia. Ehe, eka maudu wanadamu ngwandzo wadjidipviye hawao hawao. Ngaridjoka udja ridjenshe harumwa daraja hindri. Zo piya ngebidiyo rifikiri. Napvo izo kazitsi hule bo wa Komori. Izo kazitsi hule. Ndo wadjibu leo, e Mndzuwani ngudjo handza yadipve. Benu djidjuliye ukana. Leo eka wono Ndzuwani ndo henda basho usiku ndzima turukume. Hauka heni wakati mdjo roho mba pvahanu yawo. Kabla ya uka kamtsishi pvahanu mwalangwe. Kapvanu nganya mijarada mindji ndo widzi ne ze ndrabo mwambo wa Komori, ne ze krimu mwazifanyiwa wa Komori. Nganya mijarada mindji kao leo, ikantsi nge mlinda oni mdjo ufa shipvani mlengwe. Sha kuna uparo djo tumdwa ho Ndzuwani tsena. Anele sinzo leo mdungao, emna intérêt, emna mvyo wa masiwa. Msiho Ndzuwani mwende mpwalale namna inu. Mwende mdwe djibona no djirohotsa, na mdwe henda usiku turukume. Ba kamna udjo mzunguse masiwa yao tsena. Hasibabu ndeze kufuru mwafanye masiwa. Ze roho mwazitowa Mwali, mwazitowa Ndzuwani. Na mdjokana na mwende matembezi yahanyu mwone masiwa ndro, muyaone ndro. Ilomba pvahanu mdjo uhamisiwa, mkinaye. Apvenge, kwezi wa Komori. Izo piya, ndo usana riunishiye mbapvi. Riambiwa Wakomori ukaya, yo haki yahatru. Wenda wakati karione ze ndrongoo ngazitsuho wandru, nge bidi ridje pvanu, resheleze zani, yo muhimu harumwa e mbwana. Nirudi nindjiye harumwa omvo wasaya wahusu wananyasi rwano e mbwana inu. Nge unisamihi Wakomori leo, ntsindjiye hakuu harumwa omva waho wade wa Athumani, hauka omuhimu ridjuwao, Athumani nge mwade, ikao ngedjo sababisha hata harumwa omra. Harumwa omra idjo kiri yatsende hasibabu ndapvo ramkadimiya ramshabashi, sha tsidjo handza raha ritsindje harumwa ompango wo usiku wa leo, hauka ngarilindao habari za nyumeni, ika zidjadja ridjuwe ka ngarengo usiku mahususu, rimwonese ne ze natija, rimwonese ne ze hatwari ziremao Athumani wa Azali, sha leo, ngamkusudiya ukana leo, nisane. Haina mwanama ikao ndo ngwano e mbwana inu, na haina mwana Mkomori, ili yake makini yadjuwe mbwana ikao leo ndo iwanao. Leo, ngaridjo kana e mbwana inu kwezi wa Komori, ila tsamali itso ntsashi. Sha narikubali ya ukana tsena, Athumani Azali ne shekundi shahahe, warumiya mali zitso ntsashi za utsokana leo wahilibo wa Komori. Izo nge bidiyo tsena, eze roho ziko zoloni. Leo ritsike wababaifu. Leo ezidjoka hudja za menga zirimanisao. Harimwa e mbwana hatru inu, itsike rasulumali. Kali ntsi shama ikao leo ngarandzo rendera hule magitari. Leo ntsi shama ikao leo ngarandzo rendera hule clavier. Utuka itsudja ukana leo emapesa yahundriha mwaha djana katsuone henda hula clavier, na batterie, na guitare basse. Zinu bwana, hena mna leo rilatsao mapesa. Yatso mashashi hasibabu ndeze mbwana zinu. Yo nde namna Athumani Azali pvahe bo wa Komori yatsongo urengwa mali no wa Komori no ili wamwambe ndrabo. Athumani Azali ngulatso mali zitso ntsashi. Emakesi ya daula Athumani Azali nguyarapvwe namna inu no ili yakinaishe. Baadhwi ya mazababi marenda nayi, wakentsi watsodo mwamba ndrabo. No yahundre muhimu. Ize mali izo ngazirumishao baadhwi ya wazee. Ikao she imani shahao wende wadjirisize ze imani zahao leo wakantsi makankaya. No ili yentsi ikadamiziwa. Leo, ika si rilo kinyume na Athumani Azali, ze rasulumali zahatru ngazangamiyao, hau ngazirengwao ni wandru, hau ngarendehadalwao, ritsilemewe. Ba ngamdjo ifanisa ne hadisi inu ili rikubaliane kwezi wa Komori. Ngapvo mwanadamu yaka mwade mahututu. Ye mwanadamu hafanywa ye madzihiro ya ulemengu. Kapvatsi lapitali nkuu ya kiulemengu, ye mwanadamu uwo yatsutsilwa. No ili yatsahe utwabibu. Hauka uwo mwana wandru yakana famiyi yakana mali. Sha halenge harumwa ze lapitali za dunia, kadjahundra dzihiro. Almuradi kadjafa. Haredjei harumwa yentsi aswili yahahe. Na pvo pwarumishiha mali zatsuka ntsashi bo wa Komori. Pwarumishiha mali zatsuka ntsashi harumwa mwade uwo. Esha kaumbonesa badjo la mri lakaupvulwa hondze lakautsulwa, litrilwa harumwa madji yanwe. Sho nde kasha, lilo ndolo dalao la kashifa lahe mwanadamu uwo. Na pvo pwarumishiha mali. Apvenge ridjo handza rikubali na ukana. Leo mali nyindji tsi ndedjo hamba ukana leo nde ridjo kashinda riwaswilishe ne mbwana inu. Ngapvo wakati. Ngapvo zeniya zahatru. Ngapvo ukweli wahatru. Leo ritsambe ukana pvwaka miliyari fulani, pvwaka miliyoni fulani, ye mapesa yao yatrawa. Hayi mapesa yao yaliwa. Ripvuhe nvu ya ukana leo karina udjuwa ritowa Athumani Azali. Idjo kiri ya ukana shidjo utowa Athumani Azali, riali 440. Djapvo kwa mndru udjo undja lapitali hafanya utwabibu wa 40,000 na 50,000, udja hundru dalao la 240 lihushifa wa unono wahaho, huredjei wa unono wahaho. Leo ritsikubali ukana leo miliyara, hau 20,000, hau 12,000. Izo nde zindjika zitowa Athumani Azali, djo kiri, ride wakati ya ukana zidjo sababisha zitowa Athumani Azali, ralidjana na mengo mine. Hau rimtowe bure burwaha, hau rimtowe hasibabu ndo ukweli, ndo mbaliano hatru, nde ze fikira, ndo mkubaliano ukana nge bidiyo rigabile mwanadamu oyi. Na mengoni mwa zo nkomwambiyani, ushindzi muhuru no nuone mbwana inu, ndapvo ukana Athumani katsushindana na wandru wa siasa. Naye presque owindji wahahe yo handza djiunganya ukana leo, zinu djanibu za siasa nde ziwano naye, hauka ngudjo ukana zo nde zidjo djuwa zimhose. Sha hasiwa ne société civile, wandru wa Komori, nde ritso humtsaha, rilemewa ne mbwana woyi. Naye ngudjuwe ze hatwari za ukaidi wahe société civile ikasa irabi ha mdru. Cette fois-ci ye mbwana iyo yo kaidjuredjei dingoni. Zo Athumani haze étudier nguzidjuwa ukana eka mdru sa hasihwa no wakazi, eka mdru sa hasihwa ne peuple, mdru kadji uendelea. Ngudjo djuwa ke yapvo sha kana uparo djo hundra ruku hau yavumwe. Hauka yaye, ye mwanantsi ye kadji korompewa. Eka pvwa korompewa mdzima pvo udjuha kume. Yo nde namna mbwana inu iko henda. Yo mengoni mwa uhara ulo na Athumani Azali. Sha nge pvanu haka ushindana na djanibu ya siasa, hatsodjenda wahule djapvo ya hula umuri. Hatsodjenda hule djapvo ya hula baadhwi ya wandru. Sha hadjuwa ke société civile, yo kayidji utso hulwe namna inu, mdru kashindi corrompre ye société civile. Yo ndziro. Zinu mengoni mwa eza mwangamiza Athumani Azali yatso usiuha. Unu mengoni mwa udziro warema Athumani Azali. Ndapvo yaka leo hadjuwa ukana hasihwa ne société civile. Yo nde mana riparao ya ukana leo, ye mwana mkomori ulo no raya wa shikomori, yatsuparo tamba re daula nge ibidiyo leo yaheze ledji. Heni wakati yadjo wona wandru, ngwandzo wamtrie harumwa ihotso hau viradji wambe ngwambo parti ya warabihe, yawane mbwana inu ki mwana mkomori ulo no raya wa shikomori. Yaiwane he kiasi ikao nde yadjo ushinda. Linu djau, linu tsi funvu shashe omdru tso ima pvanu yarongowe. Hauka ngaridjuwa ze ajali ne ze hatwari zidjo kana ntsi za Athumani Azali. Eza hatru ndo accompagner mbwana, ndo wonesa ya ukana haina usiku husha ngarisina. Ngarisina owitsi wahe ze mbi Athumani yarendo wanantsi, hata usiku Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya roho yapvo. Hauka hwenda mwendo, swanda si swanda wamzingiza ngwadjo humkausa yapvo wamwangamize. Enge Athumani haka urenda ndrongo wentsi. Enge hakana fikira hau twamaya zo rendwa Komori, ridjoka ne twamaya ukana ngudjo roha. Fetsuze pvo yatsona yarenda wa Komori, fetsuze pvo ridjoke mwanadamu wamzingiza. Sawa ndiso mkuleze ntsuli, fetsuze pvo ridjuwao ye mipango ne mitayarisho leo, nge itayarisho uka Athumani Azali yapvindusiwa yapvo, no wamzingiza. Baishe karitsi tayari, hauka pvo karidjavuka. Sha pvo quel que soit ye mwanadamu waye, rimparisa. Wakomori mtsishangaye. Na rindjari mweze tarehi. Na rikubaliane ukana inu mbwana quel que soit ngayidjo ukoma. Quel que soit ngayidjo uhisa. Alpha Condé yamrapvisa c'est Colonel Mamadou Doumbouya. Leo, ye Guinée imparao l'homme de la situation. Uwo ndaka upvihiza Alpha Condé mwamvuli. Leo Idriss Déby ye mwana hahe, ye ndaka ufanye mitayarisho no mpango ndena ye Mfarantsa, wamrapvise mbaba hahe, wamweya wamnike pouvoir. Nde mwana, ye nde mana yamba ukana mdru kadolewa yentsi. Mdru kadolewa yentsi, haukaya ngapvo piège zindji na hatwari zindji. Rimwambia no Colonel Mamadou Doumbouya, l'homme de la situation leo, ye Guinée impepeyao, ye Guinée imsherehiyo. Wo nde yaka udjo djuso mwamvuli yepvihiza ndo, yepvihiza woyi wambwao Alpha Condé, mbaye wa Athumani Azali yaka udaya, yamsaribiyo upve unu. Hauka Alpha Condé woyi nde yaka conseiller mhuu wa Athumani, woyi nde yaka enda msomo uhadazi mwindji. Ehe, Athumani nazihusome leo. Ombo pvanu Alpha Condé yaliyo, uparo shinda humdjuwa hali. Hutso mrapviha ufanya makumdji. Leo ombo pvanu Alpha Condé yaliyo, ye baridi ilo Guinée, ye mwanadamu watsongo uona joto. Kudja paro mdjuwa hali hawandziha barua, wasubuti wale nesa ukana ngolaani, kudja zifanya. Izo nde zidjo hundra maudu. Izo nde zidjo hundra maudu wandru wapvae makotsi wadunge ze voli. Wedjuwa mba ngwahuferesheyao, ngwahuferesheyao, wao maudu kuna uwaona bo Athumani. Kapvatsi mndru yakana daula, Kapvatsi mndru aka utukuzwa harumwa ulemengu yatrende Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngoono, ngoono, wo nde mndru yakana daula na wandru ikao waka humstehi, ho mdji balwa haho. Tsi ndawe ulo na relation za ushi, relation za magondzi za he Arabie Saoudite na udo enda harumwa umra. Ye Athumane. Sisi karina uziya. Wallahi, haina usiku husha karina uziya uka, quel que soit ngaridjo ukana ngodjo hezela kamba bahangu. Quel que soit ngaridjo ukana ngodjo kule. Ngari amini ukana ngodjo kule. Wallahi, kari sisi nde aruhambe ukana ngodjo djitswa, izo nde zidjo hangamiza maudu kangwe shivani. Nde katsi redjeza kadona risamba he Athumane. Ngodjo djitswa, djana udo djuha we umba wenda Guinée, wenda ona Alpha Condé, ye huhambiye ze ndrabo, ye husaribiya kaenda fanye dja, enda wahada idjao. Leo hadja huwaswilisha apvo huono hagamatshiwa. Kudjenda Guinée wenda umdjuwa hali. Kudjenda harumwa djumwa madaula wenda washitaki. Bo ya dhulumu nde haki yahahe, parce que kuna wenda ka ngodjo ka ula mndru arenga ntsi mateka. Ngodjo ka ndraka djaka ntsi kisharia. Ngodjo ka ula mndru ikao hende ha formate ze sharia zahe ntsi, hadjihantsi. Hasibabu nde ze faida za kinafsia zahahe. Haigozisha nvuu, djawe. Haukaya, o unyanya wahahe no wandzani wahahe wakolo djirema ifuba, ezi mhundrao djika udjo wenda ushitaki, harumwa djumwa madaula. Huonesa. Tsi bahi leo mwamba kana ngo vice-président wahe Union Africaine, mba kule po umuri. Kusuzifanya. Hauka kudjo ukana hafanya widzi. Hafanya na ufudjari mwindji harumwa entsi iyo. Hadhulumu wana wahe ntsi iyo. Kutsina usiku wa paro rendre hommage ya Alpha Condé, hafu hadjifiya. Baheza muhundra ngazidjo uhundra. Reka hwandza reka kudjandza. Kuna uhundra mndru ahwere baruwa la usikitifu kwadjo hamba la kudjiviza. Kuna uhundra mndru ahudhukuru akawa wahende tro. Hauka wanu leo wa walo yapvo wa wahulaha. Wahambia utsawe. Umraha wo uharaya. Wahamba utsawe ba hubdemari nayi. Hubala ndrabo zindji. Pia ya Union Africaine wahutombelezesha wahambia. Hwamba ngwaswime. Watsaha ndrazi bo Athumani wahudeplase wahutowe. Wakati watsaha wadarape. Wadjo kana ngo wadjibu ufe shivani. O unanya waho wanadamu wao, wahuambia, wahundre ndrazi wahutowe ntsi dju, ndawe ne famiyi yahaho. Athumani kudjakiri. Athumani kudjakiri. Sha wahutangia haina ndrazi za kibinadamu wahoswaniwe, wahuhifadhi ndawe ne famiyi yahaho, wahutowe ntsi dju, uharaya. Hamba ngwaswime, ba Mkomori ye ukorompeha, Mkomori mndru mnika zuizili, ye ukinaya. Kweli hukontinyo muda uwo, ngolimihao. Sha nga wakati wo muda uwo ngudjo hulima bo Athumani. Wakati wo muda uwo ngudjo hulima. Ka kayina ukiri ze kufuru. Kayina ukiri miadimifu. Kayina ukiri ze krimu. Kayina ukiri ye dhuluma waifanyo Wakomori leo. Wallahi rilashe namna inu bo Athumani. Rawe reshe kudisha hao. Baadhwi ya wasaya leo. Walabiha, ne mbaenzi ya mafitsi ya Athumani. Zinu rizambao, wo kwazinka thamani. Wo fikiri kanu madjagala riyambao. Wo fikiri kanu mzaha riyambao. Bo Athuma. Ye Mkomori halatsa mapesa tso mashashi hasibabu ndawe. Ye Mkomori halatsa mapesa tso mashashi hasibabu ndawe bo Athumani. Ra mdzadze ra mbaba, hamwando Mkomori ya ro mhono poshoni hahe, yadjisakrifie namna inu, watweze mwoza horahani, no wahutowa pvo ntsi, wahutowa harumwa esheherisho. Cette fois-ci, huvuku, sha, quel que soit Mkomori wambo kana udjuwa ya croiser les bras. Zo ngodjuwo, bo Athumani. Izo ngodjuwo eka kutsona rutuba, eka kutsona jaziba zaho Wakomori Ulaya, c'est pas question kana Mkomori halemewa eshele. La si suala ukana bo Athumani Mkomori halemewa eka kutsona Mkomori djadjana, zinu tsi ndrongoo Mkomori yazoweya, leo zinu rerongowao, leo ritso pvweze nvu, ridjuwe namna ranunia, hauka ramba mpaka rihundre mwiso haho. Mpaka riwaswili mwiso haho. Eka ngapvo wandru wadjombo kana eba ni sisi karilemewa, wallahi karina udjo rilemewe. Ben Abdou, wahetele ya daula, hatsorumishiha maha 40 na maha 50. Rangu wakati Radio Komori, yakaudolize shushushu. Ben Abdou harumishihao. Haina usiku husha kaurongowa. Haina usiku husha Ben Abdou tsoka urongowa. Yamba taarifa habari. Leo inu, inu mndru kadji ulemewa. Eka mndru hadja ngurumiyo, inu yambwa حب الوطن من الإيمان harumwa entsi yahahe, ha faida ndzima. Nde ze roho zatolwa na Athumani Azali, ne ze dhuluma, ne zipva, no watolwa ntsi, wallahi karina udjwa rilemewe. Apvo sitso kadja Ben Abdou, uyaka harumwa radio ya twaifa he maha 50 yahahe. Pvatsu sisi ngaridjoka pvanu bo Athumani Azali, hata usiku Mnyezi Mngu adjo utamani ya hurenge ne lebwade. Ya hukusudiya lo, haina usiku udjo tolwa pvo ha mapinduzi, haina usiku udjo rabiswa. Yo ndo usiku ridjo uziye mbwani. Sha ngodjo rihundra. Ngodjo rihundra ne ze mvunku. Haina usiku Mnyezi Mngu yadjo udjaaliya, udjushe shehiri isho, reka ha wema, reka ha nvuu, reka ha bwade, reka ha mbenye. Sha haina usiku udjo roha pvo, ngodjo rihundra si wana wa Komori, ngariho wanao ne mbwana inu. Apvo nge, pour moi mi ntsuona ukana, entsu nda indjo ka ulemewa. Na weza Ben Abdou zinso. Ka Ben Abdou aka mtrangazadji takriban maha 50. Harumwa ye télé ya, harumwa ye radio ya twaifa. Kadjalemewa. Kadjalemewa. Leo kapvatsi shidjo lemeza raha ndjafanya maha 5 yahe réseaux sociaux. Ntsulipva nauli dja Ben Abdou. Yakahenda ilipva nauli tsi bahi yatsoka uliwa. Ngamtsongo djuwa itrandani tsihomihirwa buni. Nodjuwa itrandani mtsomihirwa buni. Apvo ntsuone shidjo ka hunlemeza. Ntsuone shidjo ka hunlemeza leo ne mbwana inu, no ka leo nke kinyume na Athumani Azali ne zitwabiya no mwendo mdziro afanywa wa Komori. Na ne ze ndrabo shuhina djana afanywa wa Komori. Ntsuone usiku. Haina usiku mi tsuha pvanu nambe. Haina usiku. Yo sawa na alhamdu. Kudja paro sha wandru wamba ukana rilemewa wishiya alhamdu msirini. Yakana na rizemba pvala alhamdu bara ngu Azali haniha. Ngasina takriban maha 14 haina usiku alhamdu. Alhamdu yetso somwa. Kaila nde kweli. Kuna udjo utrendeze mndrwadji, eka ngo swali. Leo inde kweli yahe, inde kweli ya mwanadamu. Ndo waniliye mipaka yahe ntsi, ndo waniliye beramu ya ntsi, ndo waniliye wananya wadjuruhilwa. Bo Assouma. Wallahi mkaidi hazalwa. Ukaidi wa hitswani wahaho ngodjo hundra wana wahe ntsi iyo walo wakaidi raha nawe. Ngodjo kana ukaidi wa utowa roho. Sha ka bo uhaba nuroneso kana hurume upeo. Hwamba ndrabo. We dhwalimu. We criminel. We mhadazi. Wallahi karina uzele kaulu lulwe tsutsi mpaka uruhabo. Hau Mnyezi Mngu yaritamani. Eka ngo tukiwa rumia zo ko rumia. Hako kutsina urenda, kuna udjo urende ntsi Komori ndjema. Shesha haho urahitswa. Eka zinu lezo hutukia bo ramba ukana we dhwalimu. We mhadazi. We na miadimifu. We criminel. Mndru nambe katsamba ndrabo. Katsamba Athumani Azali mhadazi, mndru nambe katsamba ndrabo. Ba mdjo mwambiye uhadazi wa Athumani Azali. Katsamba Athumani Azali na niyambi, mndru nambe katsamba ndrabo. Ndapvo babuhe mndru wa Athumani Azali, makaudu mane ndjo yamba pvanu, yantsahe. Yanambe nimtafusiri uhadazi, ne miadimifu, no criminel, no udhwalimu, no widzi. Ze ntsanu izo piya zimnyongole namna inu hamsi. Izo, tsina uparo djo redjeyi dingoni. Izo, ntsuona mndru adjo nredjeza dingoni, hauka ye nde kweli yo nde haki. Osilamu wambe rambe, قل الحق ولو كان مرا. Eka ipasa yahe ntsi yahatru, rilemewa bo Assoumani. Emaha 5 yanu nganyongo haho ha swifa ntsanu zahaho. Emaha 5 yanu ngamdjo yanyongo ha sibabu swifa ntsanu zahaho. Uhadazi. Wena niyambi. Wena ndrabo. Widzi. Ukrimineli. Tsi yanyongo yo matsanu. Hezo swifa ntsanu izo. Ika haina mkomori nguzidjuo. Shuhada wa Komori. Ha. Samahani wa Komori. Nitsahe. Nitsahe mbapvi ntsapvo. Ha? Pvanu ndo pvi udjo kaudja. Yarishangaze. Apvo, msamahani wa Komori. Msamahani. Msamahani kwezi wa Komori, ukaya, ngebidi yo ritsahe. Ritsahe zindru pvanu. Kana video pvanu. Kana video pvanu. Me, samahani wa Komori. Wanu ngwandzo washangaze mba, izi ndrabo Athumani Azali yazamba. Hein? Mais cette fois-ci, shinda na yono pvahanu video yo iliyo. Shinda na yono pvahanu video yo iliyo. Sha pvanu, leo ritsidjihafilishe bo Wakomori. Wala mndru yatsiriye. Ritsidjihafilishe, wala mndru yatsiriye. Ba Athumani Azali wo nde mndru yarenga. Nde mndru yarenga mswahafu. Na zinu eka ngarambo Wakomori, mkini ngapvo wandru wadiwaza. Wallahi mkini ngapvo wandru wadiwaza. Yo nde namna nkodjeleze kale urivumbwa Asumani, heza swifa ndziro zahahe, tsiono mndru hashampa ho mndru handeya, mi katsashula kami urambo kana ulatsi mndru ulo na fahamu. Ele sahau litsende limdungu. Sumani yarenge mswahafu. Yasubutu yambe Wakomori ya ukana, ngulapvo hele dzina la Mnyezi Mungu. Ya ukana ngudjo stehi wanantsi, tsitsahe mna video wata ntsudjo pvala ngenda hupvi. Oh. Ntsudjo mna video la, ntsudjo mna video ngenda hupvi. Ena Mkomori ngudjo video ya Sumani. Yarenge mswahafu. Yasubutu yalapve hele dzina la Mnyezi Mungu. Ya ukana ngamlapvo. Ya ukana ngamdjo stehi Wakomori. Mrudi stehi ye sharia mshindzi shahe ntsi. Mrudi ni stehi e mipaka yahe ntsi. Wa Fumani. Fuma. Ezo mimi ndo udjo kamba wena miadi. Wena miadi mifu. Zadungana na ndrabo. Ona mratsiriye bo Wakomori. Eka ipasa rambe ze kweli karina udjuwa ba ngarisina utungu wahe mwanadamu woyi, hauka mwanadamu woyi cette fois-ci harende malaba. Mwanadamu woyi Athumani Azali harende malaba. Hauka mengoni mwa ze stratégie Athumani Azali yazirumia zila stratégie za kipeu. Tsina udjuwa nzifanise na kabila, sha Athumani harumia upeu wenda mno. Nde mwanadamu yapvwe mafu, yatsarumwa kapuka, yapvwe manyo, yatsarumwa magobo, yatsatsaza, yadjidziha, yamanipile na pvala hadjuwa ka ngudjo yarende nayi. Wallahi zinu Athumani hadjuwa ka ngudjo yatsibu Wakomori nayi. Hadja hadjiledjeza, halapvo wananya wa siasa, halapvo Wakomori, hawanka twama, halafu mfaya pvala kweli, e mwanadamu mbala hitima na nyama mbitsi, yende yarenge mimbari tsena yasubutu yambe Wakomori ya ukana, pvala tsika hamba ndrabo nihundre muhimu, izo wandru wamba hindri bo Wakomori. Izo Mkomori ngudjo kamba hindri. Inde swilaha ya masikini. Bo ntsona zo hurenda. Bo ntsona mzinga wa huwalisa nde hanyo hangu ne ntsaulime ya hangu. Amtsodjo hambiya zo namna ndzito rohoni. Enge tsikana mzinga wa ukana huwalise, wo ntsodjo huwalisa urivumwe. Sha ntsina zo hurenda. Embwana hangu ne raji hangu nde hanyo hangu. Nda inu. Sha wallahi billahi rasul. Heze ndrabo wazamba, he amini wayila bo Athumani. Subuti ulapve wamba kana ngodjo stehi sharia mshindzi. Ngodjo stehi wanantsi, kutsuri stehi, kudja stehi sharia, kudja stehi wananyu, kudja stehi Kur'ani, kudja stehi amini wayila. Mndru mwendza ndrabo kado stehilwa, mndru mwendza ndrabo kado pvahwa mafura, mndru yatrahise masiwa, mndru yatrahise ntsi. Leo, mengoni mwe makosa mbo kana mndru atsahe maghfira, atsahe samaha usoni mwa Mwenyezi Mungu, nde katsi hadaya mwanama. Nde katsi hadaya mwandzani wangu tsimwamba kanilinde yapvo ba mdjo hudja. Hau nde katsi ambe mwandzani wangu kana ngamdjo hufanya ndrongo tsimhadaya. Yao nde makosa mndru akomba mndru utwa utsaha samaha. Sha tsi ndayo wanuniya. Tsi nde makosa wanuniya mahakume ya ukana ngodjo urenga mswahafu, ufanye mzaha. Zitsofananizo wadhumaniya. Halafu urudi ukauhe tsweli kweli, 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 bo Athumani. Urudi ukauhe amini wayila yila. Sha baada sa humkweshe hiri, hwambwa Komori ze ndrabo shuhi na djana. Upve mafu utsaka pukani. Urudi tsena kweli uhe uzi confirme, uwambwa Komori ya ukana. Pvala tsika umwambia ni ndrabo, no nihundre muhimu. No nihundre pvapva hanu bo, nishinde nihundre ndrabo ndje harumwa she hiri shinu, dje nimtsimbe nikufu. Halafu izo sisi. Nde rudjoka udjwa ridiwaze namna inu, ngapvo wadjo mbe pvanu ngofwendi bo Faruku. Apvo nde namna iyo ngamfo. Ngamfo hentsi. Baishe ngarisina makaulu tsala marembavu. Tsi udjo wamba ukana kurantsi, wanu wapvo wahala. Kurantsi, sha ngari amini ya ukana, wallahi Komori ngedjoka Komori. Hayini wakati ridjo uvukane mwanadamu woyi. Hauka mwanadamu woyi haheze zinyama za peu piyo pvo dju. E mwanadamu woyi haheza madjaraha mendji pvo ntsi dju. Harudi haritankili harinkana msomo. Athumani Azali, hudjundu wandru, ukaya wende wa mwiso udjoka, ani, mengoni mwa wandru wadja walapvo wa Komori, sa hudja utriya ganda. Zendrabo shuhina djana za kamru yenda ndo kantiye, yetriya wandru mabenini, wandru wetsindza sahare na subehi yare, kazi wandru mikiro za foyer. No mndru ahundre hiri, cette fois-ci ze ndrongo zo kazina udjuwa zidjiri, wontsi djubu Athumani. Yo nde mana ramba ukana si kando. Sho hena usiku udjo itriliya yapvo, ngedjo kale so, ruwa hadja ruwa djao. Ngedjo kale so harumwa hadja no wadjao. Apvenge, mimi mwana Mkomori ulo na uraya wa Shikomori, nirongoao he luha ya shitwaifa. Emahoza hangu ndayanu. Ntsina dawa ya hangu na mi na mndru harumwa réseaux sociaux yi. Mi tsidji mndru itso tsi Athumani Azali yanipveha pvanu. Wo nde adui wa hangu nishiwano naye. Tsuwana naye kisiasa ukasa riroha. Riroha harumwa daraja siasa na usiku mi uzamba. Siasa tsi nda inu. Wala mimi ntsina udjuwa dje nkentsi pvanu bo Wakomori nambe ngamdailiyo maesha madziro alo pvontsi dju hau nambe ndrongo zenda unayi. Hamrika ule ntsudjuwa ngamwambiyo ndo. Hauka ule apvo ntsumuamini wala ntsumukubali. Ngamwano mbiyo ya mwanadamu ya rohe rihundre ze sharia mshizi zahe ntsi, riredjeze o mujtamaa, riredjeze o mwendo mshindzi wahe ntsi yahatru. Yo nde mana ka mimi, mi kana pvo puliya, hau nkentsi ndo ndjiya harumwa actualité, hau nkritike. Dhwamana itsoka yo ntsaka piya na mtsongona ka umasakala, umafitsi. Ka wo wedzi. Mimi Faruku. Athumani, ola mi kadji umpara raisi. Yo nde namna mi nahantsi. Ola tsi raisi, mi kadji humpara raisi. Ndjaba mndru atsi mpara. Sha mimi mi kamfamani, ki raisi. Na pvo tsimwambiya zo, c'est en 2020 wakati nako masiwani. Yakana kari dépenser. Le 26 mai 2021 ngawe yapvo hayigozi sha nvuu. Tsina hupara raisi eshele. Tsika umtukuza. Wallahi ngamrespecte, ngamstehi. Eka ngapvo wandru kawo handza wamnike ntrula, wamtukuze. Hauka ngapvo kwandza waripusa, hari mndru amba Athumani, ibidi wangaliye tsi ndami. Mimi uhambiya ukana maesha nahe, yo ufo yafe. Haina tabu ndziro na zidjire ka widzi no tsanga, tsina uparo djo hamba ukana Athumani, angala idara fulani ba ngapvo widzi. Mi hura wandru ngwandzo wanike elema za idara zaranganyiwa, mi hamba ka yetsi mba affaire, na wale. Na wapweneze mashini wendo watro mwendani hawo wado grave sede. Kazidjanipasa. Kamdjuwa ukana kabla udjuwa wende mwendo, eka Athumani nge yapvo. Apvo ngo ibidiyo mimi mwanadamu ndjo mngabili pvanu Athumani ne mawari yahahe, walo karibu naye swafi. Wo nde mndru nimtsahao mimi. Wo nde mndru nimwano naye harumwa réseaux sociaux inu. Ndiyatrowa Komori harumwa ze tabu shuhina djana zinu. Sha ka mndru nge mba idara mahalani fulani iho na kaiwa hide hata. Dawa ho hawo yalolehe ada yafanya haina zo fanya ze mwamala. Tsi shuhuli yahangu. Tamaudu yadja djibwe mahakama. Sha leo ntsi wa mijarada wa mamudiru wa hiba. Tsina udjo ndjari mwa piège. Nifanya hari analyse za utrangazadji ndo kantsi nihamba swarafa. Zidjiro harumwa ntsi ikao leo. Ngamdjo kana kaitsina mtrundi. Sha ngiyo mihononi Mayahudi, waiswarifu he namna wo wandzao. Haina usiku ndjo uhamba ne mbuda mdjo humre Athumani Azali. Ka wo nde wangamizo entsi, wo nde ya pveho Komori pvanu. Ngaridjo harumwa upande mtiti. Ngaridjo harumwa upande mtiti bo Wakomori. Ili Wakomori wakubali ukana na mtrawe. Na mtrawe harumwa ze dawa shuhina djana zilo harumwa réseaux sociaux ka ngaridjo kubali. Ridirikiye ntsi pvo entsi yasa yarengwa. Pvo entsi ilo harumwa hatwari leo, e mwanadamu we yatsi rishinde ridjuha ripuliya dawa ikao leo rikenda hupvi. Inu wiwa kaitsi nyangu rudi rido iledjeza. Ngedjilo haina usiku ushe mwanadamu wa irireme nkasuha. Haina usiku ushe mwanadamu wa irimwambiye ze twabiya ndziro zirendwa Komori tsidjo fikiri karidiwaza. Yo ngiyo muhimu. Haina usiku mwanadamu wa iriwambiye majaraha ne ze twabiya ndziro wazifanyiwa Komori. Ne ze ndrabo shuhina djana. Izo ngebidi Athumani rimsisindri. Leo e shababi Mkomori, ngebidi yakubali ya ukana leo. Ye Komori ketsubidi ya ukana leo, e mbayi za madhwamana za mafitsi zilo yapvo, zimtriyeni harumwa udu na ndrabo shuhina djana. Leo eka huono dhwamana harumwa ntsi, ngufanyo mkontsi, ndena watrangazadji, raisi wa ntsi, weyo utwaliya ye maudu, yo utwaliya ye namna ikao leo ngujere wo unono wa ntsi, ne namna ye maesha ya wanantsi. Leo, haina mba mdru ikao leo, rafumana Azali, re makonseyi wahahe, rwakalimani wahahe, re mawari yahahe. Kwana uwono ukana leo ngwashindanao na mwana mkomori, bahi ndrongoo ndzima ikao, mdru nguono ukana ankili ikao leo zindjiyavu na difu zikantsi. Tsina uelewa ukana leo, Athumani Azali, ngiyo kiasi ya ukana leo ukana maha mfukare. Ukana ntsi iyo, kutsina wairenda. Sha, wenda uparisa watrangazadji ngwahubabusao, haina usiku husha utsodori ndo wakomori hama pvanu, yanu mabaribari. Hari wandru wadja na telefoni. Saidina Rais, hepvanu, ye maha miraru wadja pvanu ufanya, riche pare ya Bonzani, bathuma. Hepva ngotsongo ufanya hama kutsulwa pashi ya uhenda. Ngotsongo enda ho pvondze, hwende huono ustaarabu, huone mabari hahwe namna wadjelezao. Halafu huwaswili harimwa aéroport, hurenge evu, hutre harimwa uwengwe, hudjo urambwa Komori madjaya. Halafu leo, pvwake wandru wandzo warishangaza sibabu madjaya na batani. Leo Athumani Azali kakidja paro kana makalima, yala tsi makalima kiraisi. Harumwa ntsi ikao leo, ngaritsina maha 43 ya uhuru. Entsi na ife fiyo mbi hata, sha ntsu amini ya ukana ngarisi daraja, ya ukana Athumani Azali, uwambe we raisi kweli, udjo kantsi harumwa conférence, udjo amba wakomori ya ukana, kilo abawa ngodjo ipvuwa. Leo ntsu waona bo Athumani Azali ukana leo ngodjo ka udjo tsumbulwa wakomori. Muhamba ngono hamu yaho wakomori. Bahari, ngodjo tsongo yesha ya wambe ukana hutrandziani, ngofanyo sibiri ya pare. Udjo renga kahawa na madjantibe, wehelezo wakomori, ya ukana kweli ankili, bo Athuma. Mkomori ngena haki zindji yakaubidi yazihundre. Zihaki za mkomori, hau zihaki za kibinadamu za mwanantsi, ngaibidi zike haki zindji. Hama ndo ngaibidi mkomori yahundre hazi yafanye. Pvwake entreprise, pvwake hazi za mhono na za ufanya. Pvwake mwenje saa 24 na saa 24. Mkomori yale tasi, yale djiyo, yale masihu. Mkomori ye maesha tsi ke madziro. Na yiyo, yo tsi mpaka zidjo udja zesherehilwa harumwa conférence, yo wadjibu eka mdru nge dhwamana wa ntsi. Sha leo, ngohundru wandru ikao kweleza nkili wendo wazitriyavu, pvahurenge madifu hutsanganya. Udjo tore wakomori bahari la hurenge madjantibe ngoyatsambazo, harumwa ndzia za sibiri, pvanu nge zo pare zipvirao magari matsanu mara ndraru, ritsodjo hamba yo tsi mastaajabu. Fetsu ze sibiri ndo pvolala. Halafu kweli ye mkomori, hafanya hama katsudo one zipvalwao, ngohundro shababi, yatriye fundo. Ende yaparo wana mba watrangazadji, yambe naronane reta djopvo djioni. Halafu ngodjo hundre mdru atriye fundo, yatsongoleze shaya. Ona, pvanu ngapvo munaoni, hama kaseti za video zila za hale mdru akozirobobine he shaya. Eka hundru shababi kweli, enda atra fundo na koti. Hakantsi ngoneso ukana, Komori ze ndrongoo ngizo barabara. Ba, Athumani Azali ngutwe mapare. O mwenje ngodjao. Eka mtsona ka yo ankili mbungufu. Rangu djana mtsodo hamba e pare ngetrilwao o mwenje ngodjao. E pare ngetrilwao o mwenje ngodjao. Harumwa eze ntsi karidjamba ritsuwaswili yapvo. Karidjamba ritsuwaswili yapvo. Karishiliane ndro, leo ndjamba ritsuwaswili yapvo, sha harumwa eze ntsi, eze ntsi ikao leo zonele djuwa, haina mwanantsi ahaku yahundre faida yahe ntsi. Karidjamba Komori ngarandzo iresa, uka ngaritoka iho hule. Tsuamini ka nde dahari inu. Sha pvo yatsohundra iresa bo Athumani, mkomori natsosimulwa za mvu yahundre hazi. Sha kuna hundra kaulu lo djibwe mkomori otsomwambe enda alime. Enda alowe. Ewe. Enga watsidjodjuwa ka raisi harumwa entsi iyo. Nga watsidjodjuwa uka mkalimani wahe ntsi iyo. Eka ndo tsoka mdru enda pangishwa ndrabo shu ina djana balale bukula heze ndrabo. Kapvatsi ndrongoo iko ona, mi una maidumbi yo shatse hata. Eka tsona Athumani Azali habale mna mkoba. Eze mfumontsanu. Eka tsi ono, wallahi billah, kamerazi, mnango mna mkoba Athumani ko ufanya. Ebo. Ono, yo ufanya. Yo fanye namna inu Athumani. Angalia, na mwangalie kweleze ndrabo shina djana. Udjwangu hahula, yafanye namna inu. Twambe, yo msesa hata haya. Yo udja hakantsi, ula Athumani, yo ukantsi ha, katso havure mna, havure shehire namna inu. Awe ufanye hama mdru ufanyo, yo ufanye hama mdru ufanyo ndrongo za kweli. Wallahi, mi ufaha mi dufari yantsi. Halafu ka hakantsi, yo ubalo harumwa makatikati. Humono fidjo, da, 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 habule mi, handjia. Hadjuse, hadiso, djusu zwangu mihono namna ila. Henda somo hili djuwahe, halafu yo ushivura, bawe hakantsi namna inu. Katsumrisha heni mdru wala wahe, wala mawaziri ya ndrabo, wala heni mdru bwe mna pambo. Katowone mawaziri wasaya, badi Komori si ufufuliwa. Towo djono wasaya, ngono zinde ziko utolwa. Ngono lafanya dja namna inu. Haya. Haya. Basi, apvo mdru kadhwamana Komori, ni namna inu. Haya. Ula bwe namna inu wasanga, ze classeur ngazifanywa namna inu. Zihantsi yo baha Athumani. Aha namna mkoba mudu hama mgangi. Aha namna mkoba mudu wa mgangi. Yo mhantsi namna inu. Mwono. Haya. Ha. Andi soto mijarada. Halafu mi udjuzisa. Eba nu wallahi billahi wa rasul. Eba nu le fidjo la hezi. Zila ndrabo hindri. Halafu ndo wakati bala watweze fei zila, mi udjuzisa. Eba la ngwatwaliyo hindri kweli, zila za wahonso la tabuni hula hindri. Bahumadi Msaidie. Ya duhesa sangele fundwe ka waruha ondraboni hula. Umoni ya djigorohore, gorohore, goro. Yenda rengo washangazadji bala ya. Woba haha namna buku ama mdru huzo crédit. Ama mdru wa taxiphone. Oda mhantsi bala. Haya handisa, ka ritwaliya, pvanu no mwaha 2050, ngapvo dharuba ya upepvo idjo kahudja, rirenge ahadi na sina mikataba ya hemdatsi, pvaho washangazadji, hushiya, sa, bwana waziri, rikandza ridjuwe tabu ya ireo ilo pvanu, pvahe Humedi Msaidie. Ayi, ireo na pvo djana tsili kilo ya nkuho hangu, ani, ndrongo za batani, sheshi ko uni mwatsi fu swafu swafu. Wallahi billahi wa rasuli, le mana nkwambo kana. Aba haba hayinu zamba. Eka ntso proposer wanake raisi wa Komori, eka nadjo pvenya. Eka nde twabiya nda ila ndo kana mdru atsuwa mwele katikati zidulla. Mdru yabaliwa he dharuba. Halafu yala mawaziri wona mdru wado rindrinda. Ko nyontsi nyi sawa. Ko ulona hindru itswani. Tsodo so kana djanka ntsi mrengeze mali za kwa Komori, mwende mwa sankidi. Bahafu mana zalia, renge mna mkobe mudu, yakaze namna inu, monere hunu ya towe, ila de konte, sa de katsi mono hadi soto eze fei. Tsila peu, subhanallah. Lafu mawaziri, ari bana ngapvo unono, ngapvo wadima, ngapvo watijihini, eni mdo towe klaswe. Ebe mwade Athumani, haude mawaziri kwe. Eba nu kweli swafi swafi ya utsoneshe hitswa bo ntsi ngodju. Athumani haudu wa mzingiza. Haka Athumani ngodju woka wandru ezitswa pindru ezantsi yabo kwatsufanya ndrongo. Wewe kutsina uzirenda wo wahantsi kwasina wazirenda. Mkantsi ngamwambila na undrabo. Bala hata mi hamba, ngapvo ya paro nambiya, hamba ukana, wo waziri, babale aswili, bala siroha, bala si udjisikinda ukana. Ye kweli bala ngarifanyao. Leo ndjo kaudja nidhwaminishiwa ankiba ya ntsi, ntsodjo shinda na itunga, she maisha yake madzi. Nidhwaminishiwa ankiba ya ntsi, she biashara iheya. Halafu ndangwa nende na nkwa konse hula na nisomwa, bala wala, wo usomwa, eze ndrabo wadjo bidi wambe, rewa ankiba, rewa unono, haina waziri wa mafitsi bala, yo hambilwe eze ndrabo yakabidi ende azambuwa Komori. Yede namna wo, mabwana ala yakantsi. Abenge, na mkeradhi, wandru hulepeze nyimuri. Mkubali ya ukana leo, eka Athumani Azali ukantsi ngwambo ndrabo, kutsoka djwambo wa Komori ukana ngotso madjantibe, harumwa masibiri, Komori. Leo mkomori ngapvo haki zindji yakaubidi azihundre, enge huka raisi. Tsile wahibantsi, tsibahi leo urume ukaidi wa hitswani. Tsibahi leo wa Komori wa urabiha. Entsi idjendao, kwatso sharia mshindzi. Utsona mwiso itso ndo kana, ndo siku Mnyezi Mngu yadjo hutamani. Au ndo siku Mnyezi Mngu yadjo risahilisha nele bade dziro kaudu ulonilo. Abenge, mi nizo kazinishangaza upande wa wanadamu wao, ne marisiza yahao, ne zendrabo zila zahe ma Conseil des ministres, milwa mnyanya na mafitsi na batani. Ushi. Ushi bwa Athumani. Ushi. Ula ushi swafi. Ka wamba ngodjo na mwaha wa pare. Ha? Udjapvo. Hamba ngofanyo mwaha wa pare. Hamba ngofanyo mwaha wa mwenje. Djambo wa Komori ndrabo shuhina djana hata. Wallahi, parfois mi hozwa wa Komori, wallahi. We mwili swafi wa Athumani. Wallahi billahi wa rasuli. We mwili swafi, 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 swafi. Hurendwa Komori na ihudhulumu wa Komori. Sha, Mnyezi Mungu ngudjo hulipva heni yahaho. Mnyezi Mungu ngudjo hulipva heni yahaho. Tsi miongoni mwa wandru wako ushanga ya bahari hupasha magari maadui huna mahoti. Hubaleyo mna mkoba he mngange wandru humboe filme turola tabuni hula hu. Pvurize ze fei za ushi. Tsona ntsazi, tsona dingo. Ha mwiso. Ha? Rashida wakati mwindji ndroho. Narisamihilane, ritsetani ke ukaya randisa 21 heures pile, ngarisina 22h25 hunu. Apvo ri tsirenge wakati mwindji, swafi, swafi, swafi. Epvenge nswenda mdjumwa pvanu, kairinzie pvanu. Apvo rikaza rindji harimwa baki ya la saya, sha kairinzie pvanu, karandza randise apvo karina unu. Karina uzia, epvenge ngaritsotani kipvanu, naomba Mnyezi Mungu yarihifadhwi ho djimbifu hatru, yadjaanliye, Mnyezi Mungu yarihentsi na mmo na swiha, Mnyezi Mungu yarihentsi na mmo rione, embwana inu ikaze kifu, rione mwiso wa Athumani Azali, heze baraka za Mungu na mtrume, Mnyezi Mungu yadjaanliye ukana ridungwe ndziya ndjema. Mnyezi Mungu yadjaanliye yarihentsi harumwa embwana ikao ndo raiamini, raikubali, ridungao. Mnyezi Mungu yarisitiri harumwa réseaux sociaux inu, ritsihundrihane na mabangano, za muoni, hau famiyi za wandru, ridjore mwa hitima. Mnyezi Mungu narihentsi harumwa le soo linu ikao ndo ralidunga, ndasi na Athumani, no wananyasi Athumani ya wahafa, no widzi Athumani Azali ya ufanya 2019, ne ze ndrabo Athumani Azali ya zifanya wa Komori, no widzi mkama, ne namna ritowa ntsi, ne zipva Athumani Azali ya ridhulumu harumwa entsi ya Komori, ngarombo Mnyezi Mungu kana, izo mengoni mwa eze ndrabo ikao rizisiha, na si karina uziledjeza, na ngarombo Mnyezi Mungu ya ukana, yapvo ndo mbapvi ikao ngaridjo ukantsi, rizigabili ya ukaya rikandza rindji harumwa ele suala la husu Ndzuwani ne namna ye hawa ndziro ikao ndo yaremeha, sha ndo tsomba Mnyezi Mungu ya ukana, Mnyezi Mungu ya wahifadhwi, ahifadhwi ne masiwa yontsi, ya ukaya karina uwahiri ndji harumwa o mva wo leo, epvenge ngarombo Mnyezi Mungu maudu inshallah, ridje rindji harumwa ye dawa, ya hele bwade la Athumani Azali no mbapvi mzarudia, sha leo rikandza dje ritowe waswiya na conseil, rambe wandru wake makini, wandru waamini mbwana riwanao, haina mndru yakubali ya ukana leo, kapvatsi ya ukaya leo redje dingoni, ngebidiyo rikubali ukana ngariwanao mbwana, ne mndru riwanao naye ndo Athumani Azali, apvenge karina udjwa rilemewe, rahe mwanadamu yedja roha, railinge yapvo, apvo narikubali ukana nana nvu nge pvanu. Eke mwanadamu hashelewa neze nvu zahahe, nane zahatru ngebidiyo zishelewe, au kaya karina udjwa rimzimbize yentsi, karina udjwa riredje dingoni, karina udjwa rambe rilemewa. Ramba mpaka rihundru daula ya uhaki, apvenge ngarombo Mnyezi Mungu reka maha, reka maha, reka maha, sho mbapvi rasihana na Athumani, karina humba nafasi, apvenge hata mpaka pvanu, ngarudjo onana harumwa barnamaji za saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.